بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Вай укх деношка ламазаца долаш дола хӀама дийцад вай, ламаз дар, ламаз цӀена хилар. Из ламаз дуккха шийца болх болаш да из. Цу ламазаца хотталуш дола хӀама тахан хьоахадергда вай. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ламаз хьоахадеча метте вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, бийсан деш дола ламаз хьоахадаьдар вай. Элчано йоах: قالت أم سليمان بن داود. Дауд пайхамара воӀ Сулайманас, Сулайманага аьлар, цун нанас аьнна доагӀа: يا بني, са воӀ, لا تكثر النوم بالليل. Бийсан еш йола наб дукха ма елахь. فإن كثرة النوم, бийсан дукха наб яр, بالليل تترك الرجل فقيرا, къонах къе волаш юхе вутаргва хьона цо, يوم القيامة, къематдийнахьа. Бийсан дукха еш йола набаро къонах къематдийнахьа къе волаш юхе вутаргва хьона, аьнна, иштта Элчано хьоахадаь хьадис да, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цудухьа вайна тӀехьа да бийсан деш дола Ӏибадата вай совдовлар. Ӏайшата йоах, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: لا تدع قيام الليل, бийсан ура латтар, бийсан деш дола Ӏибадат ма диталахь, аьнна, аьлар цо. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يدعه, из бийсан деш дола Ӏибадат дуташ вацар хьона из. وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا. Из цамогаш хилча, е цхьа цамогаш иштта болх цун хилча, Ӏохайна вагӀаш дий, бийсан деш дола ламаз дора хьона цо, аьнна, иштта хьоахадаь моттиг я. Пайхамар вар яхаш хьехаду, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, يقول, оалаш: أقرب ما يكون الرب من العبد. Саг ший Далла дӀагарга водаш йола ханах гаргагӀа йола ха малагӀа я, Далла дӀагарга вахара из гаргагӀа хулаш йола ха малагӀа я? في جوف الليل الأخير. Юххера бийса дӀаялалехь, бийсан тӀехьара дола дакъа Даьла ший лаьнна дӀагарга водаш йола ха я шоана, аьннад. Хьал тӀехьара дакъа. فإن استطعت, хьай низ кхоаче, йоах пайхамаро, أن تكون ممن يذكر الله, Даьла хьоахавеш болча нахах хила, في تلك الساعة, цу сахьтагахь, فكن, хьо хилалахь, аьннад. Хьал цу сахьтагахь Даьла хьоахавеш болча нахах хила хьай аьттув бале, хилалахь. Даьла хьоахавар ламаза латтарца, Даьла хьоахавар тахан зикара латтарца, Даьла хьоахаварца, Къуръан дешарца, салхь даккхарца, моллагӀа долаш долча Ӏамал чу, Ӏибадат чу из хилар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي, са уммата юкъе сий долаш бола нах малагӀаш ба хой шоана, йоах пайхамаро? حملة القرآن, Къуръан дагахь ховш бола нах ба шоана, وأصحاب الليل, бийсан ура латташ бола нах ба шоана, йоах. Са уммата юкъе сий долаш бола нах, цу Къуръанаца Ӏамал еш, цу Къуръан дешаш, из Ӏомадеш, из дагахь Ӏомадеш бола, дешаш бола нах, уж бийсан Ӏибадата латташ бола нах, ламаза латташ бола нах, Даьла хьоахавара латташ бола нах, са уммата юкъе сий долаш бараш, уж ба шоана, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Ибн Ӏаббаса дийцад, رضي الله عنهما، قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро амар дир, аьнна доагӀа, بصلاة الليل, бийсан ламаз де, аьнна. ورغب فيها, цу бийсан деш ламазгахь пайхамаро безам бахийтар, حتى قال, пайхамаро аьлар: عليكم بصلاة الليل, шоана тӀехьа да шоана бийсан ламаз дар. ولو ركعة, цхьа ракаӀат дий а, бийсан гӀайтте ламаз делаш, аьннад. Иштта СахӀал бин СаӀд ва, Даьла раьза хилва царна, قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча Жабраил малейк дера, йоах. فقال, цо аьлар: يا محمد, хӀай Мухьаммад, аьнна, عش, ваха, ما شئت, хьайна ма лов, فإنك ميت, хӀаьта-ваьта вала везаш ва хьо, аьнна. Хьайна мел лов ваха, Лергволаш ва хьо, аьнна. واعمل ما شئت, хьайна ловш йола Ӏамал хьае, فإنك مجزي به, моллагӀа Ӏа Ӏамал хьайой, Дала цунна духьал бекхам бергба хьона, аьлар цо. Дала хоттам оттаргба хьога, барт хоттам бергба хьога. وأحبب من شئت, хьайна ловр дукха веза, аьлар цо. فإنك مفارقه, цу хьайна дукха везачох къаста везаш ва хьо, аьлар цо. واعلم, хьона ха, аьлар цо, أن شرف المؤمن, иман дола сага сий долаш хилар, цун сийле, من قيام الليل, бийсан ура латтарах да шоана. Хьал, иман дола сага сийле бийсан ура латтарах, бийсан Ӏибадат дарах да, аьнна. وعزه, из веза хилар, из веза волаш хилар, استغناؤه عن الناس, нахах цо кхоачам баь хилар да, наьха хӀамах кхоачам баь хилар да из. Нахагара хӀама дехаш воацаш, е наьха рузкъанах, наьха хӀамах, моллагӀа долча хӀамах из кхоачам баь вале, из къонах сий долаш ва хьона, йоах Жабраил малайко. Бийсан ура латташ вале, сийле цунгахь я хьона, йоах. Дала царех долда вай. Анаса дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, иштта: صلاة في مسجدي, са маьждига чу ламаз дар, аьнна, пайхамарга дуллаш йоах цо из, са маьждиге даь ламаз, аьннад пайхамаро, تعدل ب10,000 صلاة, 10 эзар ламаза нийса да шоана. وصلاة في المسجد الحرام, Макка чу долаш дола маьждиге даь ламаз, تعدل ب100,000 صلاة, 100 эзар ламаза нийса да шоана. وأكثر من ذلك كله, цу массарел дезагӀа, ركعتان, ши ракаӀат да шоана, يصليهما العبد, Даьла лаьца хьадеш дола, في جوف الليل, ах бийса яьлча, Ӏуйкъе. لا يريد بهما إلا ما عند الله عز وجل, цу Далла гаргара дар мара ловш а воацаш, Ӏуйкъе цо бийсан, ах бийса яьлча цо деш дола ламаз, из цу массарел дезагӀа да шоана, аьнна, иштта хьоахадаь моттиг я. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا أيقظ الرجل, къонахчо, أهله, ший дезал сомабаьхача, من الليل, бийсанах, فصليا, цар ламаз дича цхьана, أو صلى ركعتين, е ши ракаӀат ламаз дича, جميعا, массане хоза, كتب في الذاكرين والذاكرات, дукха Даьла хьоахавеш маӀа нахах, дукха Даьла хьоахавеш кхалнахах ба аьнна дӀаязбергба уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Салманул Фарисечо дийца къамаьл да-кх ер, Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элчано аьннад йоах цо, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: عليكم بقيام الليل, бийсан ламаза ура гӀовтталаш. Из бийсан ламаза ура латтар фу болх ба из? فإنه دأب الصالحين قبلكم, шул хьалха дӀабахача, цӀена Ӏамал еш болаш хиннача наьха гӀулакх да шоана, цар болх ба шоана из, йоах цо. ومقربة لكم إلى ربكم, шоай Далла шо дӀагарга дугаш бола болх ба шоана из. ومكفرة للسيئات, шун дегӀаца долаш дола во хӀамаш дӀадоахаш бола болх ба шоана из. ومنهاة عن الإثم, къинах, воча хӀамах шо гаьна доахаш бола болх ба шоана из. ومطردة للداء عن الجسد, хьа дегӀа тӀадоагӀаш дола лазар, из лазар эккхадеш бола болх ба шоана из, аьннад. Хьал бийсанна Ӏуйкъе гӀаттар, дегӀа дарба деш, къинош юхатохаш, во хӀамаш дӀадоахаш, Далла дӀагарга дугаш, цӀена Ӏамал еш болча наьха гӀулакх хьа дегӀагахьа хьа Ӏомадеш, из гӀулакхех гӀулакх да шоана бийсанна Ӏуйкъе деш дола ламаз, аьнна, хьоахадаьд вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Джабира дийцад-кх ер, пайхамар хезар сона оалаш, аьнна, Даьла раьза хилва цунна, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчано, يقول, йоах: إن في الليل, бийсан, لساعة, сахьат да шоана, لا يوافقها رجل مسلم, бусалба къонахчо, يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة, дунен балхах дика хӀама цо дийхача, ахарта ден балхах цо дика хӀама дийхача, сахьат да шоана, إلا أعطاه إياه, цо дийха хӀама Дала цунна луш сахьат да шоана, аьнна, бийсан. وذلك, из, كل ليلة, масса йолча бийсан да шоана из, хӀара бийсан из сахьат доагӀаш да шоана, дехалаш, йоах вайга. عن عبد الله بن عمرو بن العاص, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар яхаш дийцар: أحب الصلاة إلى الله, Далла дукхагӀа дезаш дола ламаз, صلاة داود, Дауд пайхамара ламаз дар, аьннад. вай пайхамаро. وأحب الصيام, мархах дукхагӀа дезаш дар, صيام داود, Дауд марха дар шоана, аьннад. Даьлера салам-моаршал Дауд пайхамара хиннад. كان, из Дауд вар, ينام نصف الليل, ах бийсан наб беш вар из, ويقوم ثلثه, бийсан кхоалагӀа йолча дакъагахь Ӏибадата, ламаза ура латташ вар из. وينام سدسه, тӀаккха ялхлагӀа долча дакъа кӀезига наб беш вар из. ويصوم يوما, дийнахьа марха кхоабар цо, ويفطر يوما, шоллагӀа долча дийнахьа марха доастар цо. Цхьан дийнахьа марха кхоабар, цхьан дийнахьа марха доастар. ХӀара бийсанна Ӏибадатагахь кхоалагӀа дакъа чуйолча ура латташ, Ӏибадат чу, ламаз чу вар из, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس في صعيد واحد يوم القيامة, къематдийнахьа Дала нах гуллургба хьона цхьан метте. فينادي مناد, кхайкарал доагӀаргда къематдийнахьа. فيقول, аргда: أين الذين, уж нах мичаб? كانوا تتجافى جنوبهم عن المضاجع, шоай оагӀонаш хьагӀеттаяь нах, فيقومون, хьаура отташ, бийсан ура лаьтта нах мичаб, аргда. وهم قليل, кӀезига хургба уж нах, йоах, къематдийнахьа. فيدخلون الجنة بغير حساب, бийсан ура лаьтта нах Ӏибадата, Далла хьисап доацаш ялсмале бохийтаргба уж, аьннад. Дала царех долда вай. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: أطعم الطعام, наха даа хӀама луш хилалахь, وأفش السلام, салам доаржадеш хилалахь, وصل الأرحام, гаргало хотташ хилалахь, وصل بالليل, бийсанна ламаз деш хилалахь, والناس نيام, адам дижа уллаш, تدخل الجنة بسلام, моаршонца ялсмале чугӀоргва хьо, аьннад пайхамаро. Дала царех долда вай. Вай бийсан деш дола Ӏибадат совдаккха деза вай. Вай хьалха дӀабаха бола боккхий нах, вайна хьалха жайнашкахь бувцаш хьахеза нах, тӀарикъат ахӀлой болаш бола нах, уж нах ламазгахь, бийсан долча ламазгахь чӀоагӀа хиннаб уж. Вай моллагӀа вола саг дунен къамаьл дувцаш а, цхьацца шийна дегӀа дезаш дола хӀама лохаш а ца хиллалца вагӀа из, амма бакъда ламаза ура латташ кӀезига нах ба вай. Сийсара наб хьа ца кхеташ хиннав со оалаш хийла саг ва, амма бакъда сийсара Ӏибадата хинна нах хилча бакъахьа ба вайцига. ТӀаккха цар даь дуӀа Дала жоп луш да. Уж мо юкъе нах хилча Даьла къахетам Ӏадбелхаш ба. Хьалха дӀаяхача ханашкахьа а, пӀаьраска дийнахьа хьоаха ма даьдий вай, уж дика нах хинна хилар. Уж нах тахан бийсанна Ӏибадата чӀоагӀа бола нах вайна юкъе совбаьнна, совбовла беза вай. ХӀара вар а Ӏуйкъе ламаз дара соввала хьажа веза, ший цӀагӀа ший дезал баьха, шоаш баьха. Вай жайнашка хьоахавар дӀадахача пӀаьраска дийнахьа цхьа саг. 40 шера пхьера ламаз ийцача ламаза, ийцача цу ламазаца Ӏуйра ламаз деш хилар из, аьнна доагӀа. ТӀаккха 40 шера Ӏибадата ура лаьттар яха маӀан да цун, тхьай сацар яха маӀан да цун. ТӀаккха бийсан деш дола Ӏибадат да, Далла дукха дезаш Ӏибадат да. Иштта Сафван яха саг хьоахавир вай, цӀаькхаза из дика саг хьоахавича беркат совдалар да вайна. Къурайший цӀен саг хиннав из, Мадинате ваьха саг ва из. Хьал 40 шерага кхаьча мара хиннавац из, цо чӀоагӀо яь ший дегӀа тӀаэцача хана: «Веза Даьла, со хьона духьал воагӀача дийнахьа мара сай дегӀ Ӏодуштаргда ма дац аз, айса мел йоаккха ура вагӀаш мара, вижа уллаш, хьона духьал воагӀача дийнахьа, веннача дийнахьа мара Ӏовужаргвац со», чӀоагӀо яь, 30 шу сов дунен чу даьккхад цо цул тӀехьагӀа. Цу Сафванага хьатӀавена, кхоана хьал къематди доагӀа хьона, тахан зама йоаллаш я, кхоана Дала къематди хьаоттаду аьлча, цо еш йолча Ӏамала совдаккха Ӏоттаха хӀама долаш вар из, йоах, иззал Ӏамала чӀоагӀа хиннав из. Еххара вала ха еча, 62 шера ваьхав из, вала ха еча, назӀан чухь чувера из саус, воӀо хӀанз Ӏовижача мегаргвецарий аьнна шийга аьлча, тӀаккха-м айса назар даь, айса тӀаийца долаш дола хӀама кхоачашдаьр хилацар со, вижаргвац со, аьлар, Ӏохайна вагӀашехь са даьлар цун, аьнна доагӀа. Хьал цу беса вайна хьабувцаш хезаб, БайӀал хезав вайна. Устаз цӀерагӀа из Ӏибадата чӀоагӀа волаш, устаз цунна тӀавахача шийца Хизар пайхамар, Илез пайхамар волаш, Даьлера салам-моаршал хилда царна, ура вагӀаш Ӏибадата чӀоагӀа хинна хилар. Кхы болаш бола нах, вай мехка ТӀешал, ГӀайрбик-Хьажа, вай дӀабаха бола Ӏаламнах, зикара лийнна болаш бола нах, Даьла хьоахаваь нах, из дика хӀама тахан вай дегӀамашка хьадайта деза вай. Бийсанна Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа Малх хьакхетталца ура дахар, зухьа ламазгахьа, Ӏаваби ламазгахьа, дика хӀамашкахьа вай совдоале, Дала вай хьа мел дийхача дикача хӀаман Дала жоп дергда вайна. Вай нагахьа санна Дала яххача наькъа тӀа хуле, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала хьисап доацаш, ялсмала дохийтаргдолча нахах дергда вай. Дала царех долда вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن الصلاة, ламаз, عماد الدين, дина бӀоагӀа ба ламаз. وصلة بين العبد وبين أحكم الحاكمين. Даьла лаьна юкъеи хьукам деш волаш волча АллахӀа юкъе болаш бола хоттам ба из ламаз. من حافظ عليها, из ламаз лорадаь саг, فقد أقام الدين, дин оттадаь саг ва из. ومن ضيعها, из ламаз зехьа доадаь саг, فقد هدم الدين, дин дохадаь саг ва из. وهي, из ламаз, تنهى عن الفحشاء والمنكر, ирча хӀамах, воча хӀамах саг юхавоаккхаш, цу воча хӀамах саг юхаветташ дола хӀама ламаз да. وهي أول ما أوجبها الله, Дала эггара хьалха важиб даьр да из, على العباد, ший лаьшта тӀа, من العبادات, Ӏибадатах. وقد خاطب الله, Дала къамаьл даьд, رسوله, ший элчанца, بها, из ламаз хьоахадаь, مباشرة وبدون واسطة, юкъе латташ хӀама доацаш, юкъе малейк доацаш, Дала ший пайхамарга хитӀаб даьд цу ламазаца. ХӀана? لأهميتها, из лерхӀаме доландаь, وعظيم قدرها, цун боарам боккха боландаь, عند الله عز وجل, веза-воккха волча Далла гарга. لذا, цудухьа, شدد في النكير على تاركها, из ламаз дита волаш вола сага яь йолаш йола чӀоагӀо чӀоагӀа я. وأوصلهم, уж кхоачашбу ламаз дитача, إلى درجات الكفر والضلال, тиллара даржанга, керасталон даржанга кхоачашбеш дола хӀама да ламаз дитар. فحافظوا عليها, цу ламаза тӀа, из ламаз хьадеш, лораде из ламаз, وأدوها, из хьаде, في أوقاتها, ший ханашкахь, بخشوع, Даьлах кхераш, وخضوع, хьастам долаш, وعلى طهارة كاملة, цӀена ламаз ийца долаш. وإياكم, шуга васкет да, йоах вайга, والتكاسل, ламаза латтача хана кӀоадо еш ма хила, والتهاون, мело еш ма хила, عن أدائها, из ламаз хьадерах. فقد أمرنا الله, Дала амар даьд вайга, بالمحافظة عليها, из ламаз хьаде, из ламаз лораде аьнна. Дала йоах, йоах Къуръана тӀа: حافظوا على الصلوات, ламазаш лораделаш, шоай ханашкахьа ламаз хьаделаш, яха маӀан да цун. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أول ما يحاسب عليه العبد, Даьла лаьна эггара хьалха хьисап дергдар, يوم القيامة, къематдийнахьа, الصلاة, ламаз да хьона, فإن صلحت, ламаз цӀена хуле, صلح سائر عمله, юхе мел йиса Ӏамал цӀена лоархӀаргья цун. وإن فسدت, ламаз дийха хуле, فسد سائر عمله, юхе мел йиса йолаш йола Ӏамал еха лоархӀаргья цун. ТӀабарани чу дийца хьадис да из, ولا شك, шеко яц хьона, من أن الصلاة, ламаз, عماد الدين, дина бӀоагӀа ламаз хилара шеко яц хьона. وقد جعل الله الصلاة طريق الفوز والفلاح, Дала из ламаз даькъала хулаш бола никъ баьб из. والسعادة, адам даькъала деш, والنجاح, адам кӀалхардоалаш бола, في العاجل والآجل, дунен чухьа а, къематден чухьа а. Дала Къуръан тӀа йоах: «قد أفلح المؤمنون», уж иман дилла нах даькъала хиннаб шоана, «الذين», уж ба уж, «هم في صلاتهم خاشعون», шоай ламазгахь Даьлах кхераш бола нах. «والصلاة الكاملة», дизза долаш дола, камил дола ламаз, «المبنية على الخشوع», Даьлах кхерара тӀа хьадеш дола ламаз, «والخضوع», Даьлага хьоасталуш болаш, «تنير القلب», дега лирдеш да шоана из. «وتهذب النفس», дегӀ цӀендеш, кийчдеш да шоана из. «وتعلم العبد», лаьна, «آداب العبودية», Ӏибадат деш дола гӀулакхаш Ӏомадеш дола хӀама да шоана из. Из ламаз хьадер, ламаз хьадер фу Ӏомадеш дола хӀама да из? «وواجبات الربوبية», цу Дала вайна тӀа важиб даь долаш дола хӀамаш вайна Ӏомадеш дола хӀама да из. Мишта? «بما تغرسه في قلبه», сага дега чухьа цу ламазо сом хьалотийт шоана. «من جلال الله وعظمته», из Даьла веза-воккха хилар, из дукха везара. Иштта, «وتحلى بمكارم الأخلاق», хоза гӀулакхаш, сий долаш дола гӀулакхаш сага дегӀагахьа Ӏомадеш дола хӀама да шоана из ламаз. «كالصدق», бакъле Ӏомаву цо, «والأمانة», тешаме хила Ӏомаву цо, «والوفاء», ше яь чӀоагӀо кхоачашъяра Ӏомаву цо, «والحلم», нахаца кӀаьда-мерза хила Ӏомаву цо, «والتواضع», хьаставенна хила Ӏомаву цо, «والعدل», нийсхо яра Ӏомаву цо, «والإحسان», наха дика де Ӏомаву цо. «وتوجه إلى الله وحده», цаӀ хинна волча Далла хьо тӀаверза Ӏомаву цо. «فيبتعد عن الكذب», оапашех хорцон гаьна воаккх цо, «والخيانة», тийшача балха гаьна воаккх цо, «والشر», воча хӀаман гаьна воаккх цо, «والغضب», эгӀазлона гаьна воаккх цо, «والكبر», куралон гаьна воаккх цо. «والعدوان», моастагӀалона гаьна воаккх цо, «والفسوق», фискъала гаьна воаккх цо, «والعصيان», Ӏаьсий хилара. «فيحقق بذلك قول الله في الصلاة». Даьла дош хьабакъду цо, Даьла дош малагӀа да: «إن الصلاة», ламаз, «تنهى عن الفحشاء والمنكر». Сага дегӀацара ирча мел дола хӀама дӀадоаккхаш, во мел долаш дола хӀама дӀадоаккхаш дола хӀама да шоана ламаз. «ولذكر الله», Даьла хьоахавар, «أكبر», доккха да шоана. «والله», АллахӀ, «يعلم ما تصنعون», оаш хьа мел деш дола хӀама ховш ва шоана из. «والصلاة الصحيحة», цӀена долаш дола ламаз, «هي الدواء الشافي», дарба деш дола дарба да шоана из, болх я шоана из, «من أمراض القلوب», дега чу чудоагӀаш долча лазара, «وفساد النفوس», шун синош дохара долаш дола дарба да шоана из. Бухаре чу дийца хьадис да-кх. Элчано йоах: «أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم», шоана наӀарга, шох цхьанне наӀарга гӀолла дане хий ӀодоагӀаш хилча, Ӏододаш тотал хилча, «يغتسل منه كل يوم», хӀара дийнахьа цу чу лувча-лувчаш, «خمس مرات», пхезза из хилча, «هل يبقى من درنه شيء», мӀад юсаргьярий цун дегӀа тӀа? «قالوا», цар аьлар: «لا يبقى من درنه شيء», хӀама юсаргьяцар. «فقال», Элчано аьлар: «فذلك مثل الصلوات الخمس», пхе ламаза куц да шоана из, «تمحو الله بهن الخطايا», Дала цу пхе ламазаца шун дегӀаца мел долаш дола гӀалат дӀадоаккхаш, из куц да шоана, аьнна, пайхамаро вайна доаладаь куц да из. Дала из ламаз пайхамаро яххача беса хьаде, цу ламазгахь Даьлах кхера, дегӀагахь мел дола во хӀама, ирча хӀама дӀа а доаккхаш, хоза мел дола гӀулакх совдоаккхаргдола цӀена ламаз де Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.